Isai bung 3. Jerusalem a buaizakna. Ngai dih ua, Toupa sepaihte Pathian in Jerusalem akipan leh Juda akipan a muanpi uh leh a chiang uh, a muanpi uh an tengteng leh a muanpi uh tui tengteng a laksak hi. Mi hat leh kidou siamte toh, vaihawm mi leh zawlnei leh aisan siam leh upate toh, 50 heutu leh mi zahtakhuai leh lemthei mi leh khutsiam leh thugen siamte toh, huchiin a miliante uh hi dingin naupangte ka pe ding a, nungakten a tung uah vai a hawm ding uh. Huchiin mite nuaisiahin a om ding ua, michih kinuaisiahin a om ding uh. Michih amau invengte toh kinuaisiahin a om ding uh. Naupang upa tungah kisathei takin a om ding ua, mi thilumloupi nangawn mi zahtakhuai tungah kisathei takin a om ding. Min a pa in a, a unau lenin, nang silh leh ten na nei a, ka vaihawmtu un om inla, hiai siatna na khut ah om heh, a chih chiangin, huai chiangin amah a pau khe ding a, kei zaw bawl hoihtu in ka om kei ding hi. Ka in ah nek ding a om kei, silh leh ten leng a om kei, mite vaihawmpa in na hon bawl kei ding, chiin a thupina mit vuisak ding a, a pau uh leh a thilhihte uh Toupa doulam ahih ziakin Jerusalem a se khin a, Judate a puk khinta uhi. A mel latdanin amau a hek tawm a, a khelhna uh Sodom bangtakin a langsak ua, a im kei uh, a tung uh a gik e, thil hoihlouin a kithuk tawm ngal ua, mi diktat thu ah a hoih ding uhi, chi un. A thilhih gahte uh lah a ne sin ngal ua, mi giloute tung a gik hi lah a se sin ngal ua, a khut ua thilhih thukna a kiang ua piak ahih ding ziakin, ka mite zaw amau nuaisiahtute naupangte a hita ua, numeiten a tung uah vai a hawm ta uhi. Ka mite aw, nou honpiten a hon pi khial ua, na paina lamte a hihse sek uhi. Toupan a mite vai a hawm. Toupa genpih dingin a hong dingkhia a, mite vaihawm dingin a hong dingta hi. Toupan a mi upate tungah leh amau miliante tungah vai a hawm ding. Toupa sepaihte Toupan, noute na hi uh grep huan negaite, na inte uah ahi mi tagahte akipan a sum lakte a om bang achia ahia ka mite na at uh? Tagahte mai ah na gawizan uh, Toupa sepaihte Toupan a chi hi. Jerusalem numeite vauhilhna. Huailouin Toupan Zion tanute kisathei taka a om ua, dak vuauvuau leh mi en loplop a pai in a pai ua, a pai un a pai lotloh ua, a khete uh a suan ging thuapthuap ziak un, Toupan Zion tanute luzang ah meima khem a omsak ding a, Toupan a zahmohte uh leng a dawksak ding, a chi hi. Huai ni chiangin Toupan a kizepna hoihnate uh a laksak ding a, khebulhte, len lukhute, hakkolte, bilbah kai ngiahnguahte, taute, kikhuhna puante, lutang puante, khebulh khainiangte, kawnga tente, gimlim bawmte, kikaunate, misawnna zungbuhte, nak bulhte, ankuang luina vante, puan tualte, puan silhte, kawlzalte, limlangte, puan malngatte, dialte, kithoihna puante, thau namtui sikin thil muat a om ding, kawnggak sikin khauzen a om ding, sammam sikin talkolh a om ding, puan kilawm tak sikin sai puan a om ding, melhoih sikin meikang pawn a om ding hi. Namsau in na mite vatpai in ahi ding ua, na mi hat mahmahte kidouna ah a puk ding uh. A kulh kongkhakte ah awm kitumin a kap ding ua, a hawm a nutsiat ahi ding ua, lei ah a tu ding hi.